Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesus Kristo. Aadi na kita ikaduhaan nga Domingohan katuigan. Ako, hi Sister Joy Ingrid Montes, han Daughters of St. Paul, para hanya na nga gospel power han waray-waray. Binaya Jesus ngadto nga dapit, ngan kinadto hakatunaan hirani han mga syudad han Tero og Sidon. Hinirani haiya ang babae nga taga Kanaan, nga nagukoy didto nga dapit nga nakimaluoy. Ginoo, anak ni David, kaluoy gad ako. Sinasangkayan, hinmaraot nga espiritu an akon anak nga babae, ngan makurigod an iya kamutangan. Kundi waray mabaton Jesus sa iya. Dinaop an iya mga tinunan nga naghangyo kan Jesus. Paiwas sa hiya. Nagsunod-sunod hiya haaton, ngan maaringa sa hiya. Niyan binaton Jesus. Ginpadara ako ngadtula han mga nagkakawara nga karnero han katawhan han Israel. Kundi hinirani an babayi ngan hinapa hatiilan Jesus, nga nagsiring, buligi gad ako Ginoo. Nagbaton Jesus, diri angay kuhaon an pagkaon han mga anak, ngan ilabog ngadto han mga ayam. Binaton an babayi, matuod god an imo siring, kundi bisan ngani an ayam nangangaon han mga salin nga natataktak tikang halamisa han ira agaron. Sanglit, binaton Jesus sa iya, babayi pagkadako han imo pagtuo, matutumanan ka han imo pinangangaro, nga naupay an iya anak hitungahaw nga takna. Ugan aton ibanghelyo yana, nagsusumata aton, nga kundiin an anak han Dios, pinmakaniha aton. Diin an panahon o an espasyo, nga amo ang naging parte han kamatuuran, parte han kalibutan. Hiya pinmilihin usa nga nasyon, nga diin ini mayda limitasyon partihan kanan Dios pagburutan. Tungod nga waray man dumit hinsalahi Jesus, amo inasunod han kaburuton han langit nun nga amay. Og didahan iya pamiling og pagsunod han kanan amay nga kaburuton. Hi Jesus tinmubo nga diin iya sinusunod an waydong nga diin lumabaw pahiya han mga limitasyon o gan kultura nga diin iya ginmatan ang nagsusubay han iya lahi nga natawhan. Og didahan ibanghelyo, naghihingaday hinmaupay nga ehemplo kon patinan-o napipinsar ni Jesus ang kaburuton han amay, nga diin nasubay han sitwasyon. Dinhi naton makikita ang pagkita o pag-engkwentro ni rahan babae nga taga Kananeya. Haaton pamati o pag-intindi nga diin nagawas ang naturalisa partihan pagtratar han Hudyo. Partihin mga estranghero o waray niya tagihin atensyon ngan waray hiya magyakan. Didahan iya pagyakan an iya mensahe nga iba ang pagtrato hinusa nga Hudyo. Nga nasiring hiya, iginpadarala ako ngadtuhan mga nawawara nga karnero han balay han Israel. Kundi an babayi waray hiya magpasalang han pagbaribad ni Jesus, ngan umayon nga igin kumparar hiya hinusa nga ayam. An iya mapainubsanon nga diin hiya nagpirit, ngan iya igin pakita kan Jesus, nga diri para lahan mga Hudyo ang katalwasan, nga darahan Ginoo, kundi parahan nga tanan nga katawan. Ngan ini subayhan kanan amay kaburuton. Ngan diin igintag-an han propeta Isaías nga haurhi igintutdo ni San Pablo. Ginoo Jesus, tutdoigad kami nga iton amon hulos nga pagsunod, subay han mga iginpapahibarohan Dios, para han amon adlaw-adlaw nga pag-atubang han kaagi han kinabuhi. Amen.